Inggih, Ida Dané para pamiarsa, ring dija ja pada malinggih magenah kadi asapunika. Wénten pamiarsa matakén ring sikian titiang, Pak Dé, rikalaning wénten acara té wénten ya maca doa. Yén rereh ring basa Bali nika maca doa nika napi nggih? Yéning manut solohan titiang néwék, pembacaan doa. Itu kan namanya nggih. Yéning manut solohan titiang nika, duaning wénten ya basa Bali nika. Japa wakya pangastawa. Yéning japa wakya pangastawa nika doa. Yéning japa wakya pangrastiti nika ya patuh jaman nika. Nika doa restu ya macam nika. Japa mantram, wakya orang, ya, wakya nika kata, pangrastiti kata, napi astan nika pangrastiti, japa wakya. Sané mangkin jagi kalanturang antuk ngwacén doa, kita nu ngomongin nika. Jagi ngwacén japa wakya pangastawa nika ya malih kedék. Nah, sapunapi daging-daging doa nika sakémaon ampura titiang, nak sampun sué titiang ten maca doa kadi asapunika. Ampura pisan. Di pét pradé wénten sané ical antuk titiang, ngwacén doa nika ampura pisan. Dumun ten sering sampun titiang maca doa, nak pembukaan bank ring Teuku Umar, ring dumun nika. Napi malih pembangunan, napi malih nika, nak kawin, nak pawidi-widanan, pawiwahan, ulang tahun, sering ya tiang ring hotel-hotel masih bintang lima, sering mangkin nika nak sampun sawatara nak wénten nang ampun nika dasawarsa, 10 tahun nika ten ya sampun ical titiang. Nah, duaning mangda madaging manten pikayun, pikarsa para pamiarsa, matetegar titiang, coba-coba titiang malih, nginget-nginget titiang malih kénten. Yéning wacén doa, kadi asapunika, japa wakya pangastawa, dados duang baris dados, tigang baris dados, petang baris wénten dados yang den numun. Nah, nika akéh doa-doa nika, yén nak ulang tahun, sapunapi doané. Yén nak pembukaan bank, sapunapi, pembukaan restoran, sapunapi, yén nak kawin, sapunapi, ten kan. Ten akéh nika. Tiang dumun akéh tiang madué melaminating men malih nika, mangkin dija kadén bakat genah titiang nika. Titiang matetegar malih sakadi atur tang wau nggih. Kari nginget-nginget teng tiang kénten. Dados anggén duaning nika doa nika akéh nunas ring Ida Sang Maraga Sulinggih dados. Kapertama sampunang lali nggih, yéning maca doa, maca raris kadi wau japa wakya pangastawa, tetep karinin antuk. Nah, punapi pertama, waktu wau ngambil mic, ampun mic nika. Om Swastiastu. Om Awignamastu Nama Sidam. Sidirastu Tatastu Astu Swaha. Om Prasada Stiti Sarira Siwa Suci Nirmala Ya Nama Swaha. Nah, nika kariin tok nika numun. Nunas suara nugrahan Ida ring Sang Hyang Parama Kawi, ring Ida, napi watane, Ida Sang Hyang Aji Saraswati nika wénten. Kanggiang di dalam hati yéning doa ring Ida Sang Hyang pang sampun nika ila-ila dahat, raga maca doa ten permisi dumun kén Ida Sang Hyang Aji Saraswati ten ya iwang raris. Dados daging nunas lalu wirya panguruh ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati sapunapi japa mantrane nika teng. Om Saraswati Namastubayam Warade Kamarupini Sidaramban Karisami Sidir Bawantu Me Sada. Nah, nika kanggiang satu baris manten nika. Mohon pang sampun raga ngelintangin, ngelangkin Ida Sang Hyang Aji Saraswati dados nika kénten. Wau ngawit mangkin doa nika. Majeng ring Ida Sang Hyang Siwa Raditya. Om Adityasya Param Jyotir Rata Teja Namastute. Sweta Pangkaja Madhyasta Bhaskara Namastute. Om Pranamya Bhaskara Dewam Sarwa Klesa Winasanam. Pranamya Aditya Siwarta Mukti Mukti Wara Pradam. Om Rang Ring Sah Parama Siwa Aditya Nama Swaha. Om Yang Widi, Tuhan Yang Maha Esa. Hamba bersujud di hadapan-Mu, ya Tuhan. Engkau Maha Suci, ya Tuhan. Berikanlah sinar suci-Mu kepada hamba. Tunjukkanlah jalan kebenaran dari kegelapan, ya Tuhan. Sucikanlah pikiran hamba-Mu, ya Tuhan. Nah, sakadi nika dumun. Nah, singkatné nika, tambah dados malih kedik kénten. Om Yang Widi. Nah, mangda madengen nika, taksu pang wénten. Om Yang Widi, Tuhan Yang Maha Esa. Hamba bersujud di hadapan-Mu, ya Tuhan. Engkau Maha Suci, Maha Sempurna, ya Tuhan. Sucikanlah pikiran kami, ya Tuhan. Tunjukkanlah jalan kebenaran di dalam kegelapan, ya Tuhan, gitu. Nah, itu contoh wau nika nggih. Nah, nika kan yéning Siwa Raditya patuh Sang Hyang Surya, Candra Lintang Trenggana, Ida pragayang Triodasa Sakti, Panca Maha Buta, Pertiwi, Bayu, Apa, Teja, Akasa, kadi asapunika. Nah, nika beliau memberikan penerangan baik kepada jagat pada, baik kepada jenana jiwan kita nika. Makanya mohon kepada beliau, berikanlah sinar suci-Mu, ya Tuhan. Tunjukkanlah jalan kebenaran di dalam kegelapan, ya Tuhan. Kénten nika. Yéning Sang Hyang Siwa Raditya. Mangkin dados tambah, tambah malih. Nah, mangkin majeng ring napi wastané nika, ring Betara Betari Samadaya. Om Samadaya Masiwaya Narasta Masanggaya Namaste Sarwa Kasaya Sarwa Sarwa Namastuti. Om Anugraha Manuharam Dewa Data Nugrahaken Yarcanam Sarwa Pujanam Nama Sarwa Nugrahaken. Om Dewa Dewi Maha Sidi Yatna Kangga Nirmala Atmakan Laksmi Sidi Sanirwignam Dirgahayu Sukawardinca. Om Ayu Werdi Asa Werdi Werdi Pradnyan Sukasarya Dharma Sentana Wardinca Santuta Sapta Wardiem. Nah, mangkin nika nunas wara nugraha. Om Yang Widi, Tuhan Yang Maha Esa. Engkau Maha Adil, ya Tuhan, Maha Penyayang dan Pengasih. Berikanlah wara nugrahan kepada hamba. Nah, kita seperti nika agak kaku tiang nika. Pokoknya kita minta, napi dané, berikanlah kemudahan rezeki kepada hamba, ya Tuhan. Dados tambah-tambah malih gedé nika. Rererang, napi dados nika, tidak ada patokan nika. Yang penting beliau memberikan wara nugraha, kita memohon wara nugraha biar dimudahkan rezeki kita, biar diberikan kita kesehatan seperti nika dados yén mapuja ring wara nugraha nika. Terakhir dados kaya mohon maaf, kénten, niki anggon sakadi trisandya. Om kesantawyo kayika dosa, kesantawyo wacika mama, kesantawyo manasa dosa, tat permadat kesama swamam. Memberikan terima kasih mangkin. Om Dewa Sampurnai Nama Swaha. Om Kesamam Sampurnai Nama Swaha. Om Sariram Bawantu, Sukam Bawantu, Purnam Bawantu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nah, puput menika. Mangkin sareng ledang pikayun, ja doaken jagi ambil, akéh doa-doa nika. Sakémaon yéning dangan nika ampun anggén nika. Ida pamekas majeng kami riin majeng ring Ida Sang Hyang Siwa Raditya, sampun nika majeng ring Betara Betari Samadaya, sepisan nunas wara nugraha, sampun ngoten nunas iwang, kesantawyo anggén nika dados, sampun kita Dewa Suksma pun. Om Dewa Suksma Parama Siwa Aditya Nama Swaha. Om Kesamam Sampurna Nama Swaha. Om sariram bawatu, sukam bantu, purnam bawantu. Wau puput. Om Santi, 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 Om. Doa nika akéh nika, tiang dumun akéh tiang. Dija kadén bakat genah tiang melami lating menika. Yén nak ulang tahun sekadi atur tiang wau. Ulang tahun sapuniki japa mantrané. Yén nak perkawinan, yén nak ulang tahun kan jelas nika kata-katané. Mohon supaya loro-loroné tunggal diberikan langgeng perkawinan. Kan nak ulang tahun umur panjang kan ya kadi samika nika. Kan nika cuman bantang nika nika. Tapi jagi sané cén jagi anggén nika. Kalau umpamanya wangunan bank biar sukses, ten ngénten ya dumun. Ten ngénten. Nah nika rerehang nika titiang ampun agak lali, jujur manten tiang ampun lali. Yéning bénjang pungkur, yéning malih wacén titiang nika gelis ja nika titiang sué ten margiang tiang nika, tiang mangkin akéh sampun ngatur pangaksama, kadi asapunika, ngemsiang, kadi asapunika. Yéning maca doa sampun agak kaku tiang jujur manten. Sekadi atur tiang dumun, mangkin tiang ngemsi bahasa Indonesia kaku karena improvisasi, intonasi bahasa Bali, MC bahasa Bali, utawi ngatur pangaksama bahasa Bali ring Indonesia, nah, tiang ten mresidang mangkin karena improvisasi tiang daweg tiang ngemsi bahasa Inggris, ngemsi bahasa Indonesia. Kadung titiang macebur mangkin ke bahasa Bali agak kaku, tiang ngemsi bahasa Indonesia mangkin agak kaku. Nika ba terakhir daweg titiang MC Bu Megawati pada waktu pemegang gedung di Renon nika, tiang merasa sakémaon aplus kénten konstituen nika. Sakémaon tiang sané merasa kaku ja bahasa Indonesia raga kénten tiang merasa kénten. Yéning bahasa Bali ten sampun ampura titiang boya ja titiang nyapa kadi aku, sampun jak di luar kepala, jak kénten, jak tes, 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 jak kénten ja pajalané. Ampun sering ya margiang nika tanpa berpikir pesunné jak kénten sampun nika. Nggih, kénten numun, suksma.